Ai, cara gedebong majemuk. Kalau kayak ares. Ai, man, debong majemuk. Ai, ares. Suba moglong ben lemuh. Dah, jam misi barang kéto ketawa, cang dikenal mémané. Eh, adi meméman? Ah, adi meméman? Kan wong méman kan ya saya. Wong wong, dah nak orang méman. Man, bibi. Ah. Bi. Ah. Betawa kena misi marang moglong ben lemuh di tengah pasar, kéngkén cara ngolong-ngolong keblog gitu kena. Uli gedé remasan, kéngkén betawa aja gitu. Ba mémé memato yo. Eh, beli dong. Nah, aduh, aduh, goyang deh. Kéngkén. Nih. Kéngkén. Nih pakaian nih, ané angon matatah nih kalau angon. Men, ratu bener paling ngalen, bukan umah nih, bukan nek saget buat nu angon kayang jadi. Yén sing liwat kedelun, yén sing dadi lus. Hah? Nepang kedelun beliwat tata bandan kedelun mara lus. Mémé, amat bon itu. Nak mesangih matatah. Mesangih, apa arti mesangih? Ada, ini sing ngerti ya tua, kalau sing ngerti. Bodoh tawang. Di Bali sudah ada kearifan lokal. Oh. Menyama Hindu, menyama Islam, menyama Kristen, Buddha, suba luung sajan tu tak ati ben tu. Dong suba tak itu. Makejang tu agama tu misi tu. Salah satuné raga di Hindu, oh, ada mesangih, matatah, matatah. Tetep gigi ané nenem né diap né di duur né getep. Dan malu, adi nenem gigi getep. Ah, pokokné anu hilang sadribu apa ada tu. Oh, ah, sifat-sifat ané jelék-jelék uli mesangih itu pang prasida hilang. Nah. Yén di agama Hindu ada mesangih, mesangih. Tetep gigi né nenem. Ané nenem pang hilang sadribu aja. Ah. Yén agama Islam? Ada masih. Ah, ada gigi, masih. Giginé masih getep ah. Si, gigi satu né getep. Ah. Gigi satu. Kalau kan gigi nenem. Artinya besar giginé getep ah. Sing gigi satu né. Oh, tuh, tuh, Mbok. Maksud gigi ngetep gigi satu, kéné apa majalan? Aduh. Tongos. Tongos ini lén, fungsiné patuh ngadeng mala gitu. Gitu. Tuh, kearifan lokal raga kéngkén wartawan memang. Kalau bocah kedelun, sing liwat kedelun sih. Mosok pakaian mesangih cangé. Eh, orang tuh bisa aja gaya, kan, kéngkén. Iraga sih nak makarya di sanggah di makarya. Artinya di karya ini pedemen. Isun karya tuh ngelungsur nyuruh dayu ada aneh. Oh, nyuruh dayu. Gaya nengah masih raga perkara kéné bapa. Nah, coba gue. Nah, mana tuh kéngkén. Nyama braya sih, nyu main. Cang masih setuju sebenarnya ada nak ngop-ngop main ini. Eh, eh, adik itu. Yén anak iraga ngopan tuh. Yén sing nak labo bahasa gemel. Si kalau duang bulih, duang bungkul. Oh, maka di si raga. Tadi kalau gaya sangu tuh. Repot cang mikir. Nah, maksud lo? Yén ada anak praktis dan meli banten pragat kok. Wih, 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 dek itu, dek itu. Dija gunané raga bergotong royong ajak nyama braya. Oh, gitu. Bener. Eh, coba tingalin, ada meli bahan-bahan jejahitan? Bojo, oh, yén sugih undang, yén lacur undang, sing, oh, sing apa? Sing dadi kéto lo. Eh, ya, jadi seragam gaé. Benar nih raga ngodal nih, yo. Oh. Kan misi benehné ada topéng, wayang sih itu benehné. Apa sing ada ngudarang jak suung gambyong cara mandu sing masabun kena kéné beno. Eh, da kéto Luh. Né pragat bana karya gén bedemen ati. Eng, eng. Jani kéné pokokné bin nutug karya bin bulan tung dina to. Kéngkén? Sajaan raga ngigel topéng ah. Eh. Ngigel topéng. Aduh, ngebatang lima sing bisa, wah. Angkal uruk lan jani mancan bin bulan tung dina kan bisa. Wéh, jani topéng. Eh, topéng Luh ada. Ada. Barong Luh ada. Jani? Oh, jani raga nguruk malu. Nguruk gel topéng. Au. Men, Man dadi penasar cenik. Luh. Yang dadi penasar gedéan. Itu kéngkén carané. Tuh, nggih, mungkin tangan bisa apa memang tuh? Aku berdua nungkas-nungkas, bro. Eh, berdua udah nungkas-nungkas, yang kian udah kayak panah gitu, tuh, selamat, bro. Oh, ke pangkung aja oré, no. Ke pangkung, bro. Bangkung, eh, masa ini ajak ke pangkung, eh? Surga ada di telapak kaki ibu. Oh, ya nyak gugu. Sing nyak gugu. Nah, boja kori lima jang sengket kori. Tuh, bek engké nang man. Alah, bilang ada bé mau goreng lah caplok. Bener, bé kidik renyah. Bé kidik. Gerang gaé no piring. Oh, melane nyangkit. Oh, melane. Ulat adoi bapa meliang cang kancrek, kancrek kudu kan cang meliang. Lo apa meliang? Oh. Yén sing ngangon, basa rama meliang. Yén ngangon kéné, Bu. Ah, daup kéné. Sing tawang nak sutra dah né. Sutra. Oh. Sutra halus. Ain sing halus. Bas halus né, bas langah, ampuang angin. Sor-sor angin. Nah, maksudnya kan ngéngkén né. Kalau ngangon saput mau di topéng. Sampah, nang. Nya kalau mau kau, encang mau saut nah. Oh, nah, nah. Kéngkén. Ais. Biar itu soangan ing asrama. Kéngkén cerah ngomong. Lawan semadi, banget wong muda. Ya, kada kesing jua amat-amat. Apa itu? Apa itu? Sing jua amat-amat. Apa amat-amat? Wayah basang. Sing manapun nih. Ya, sang kayu sang cangeng. Kalau ngau gang sang. Tiup puntut di pasisi sayang. Iya. Dua cidut, dua cidut, dua cidut. Apa artinya itu? Sang kayu sang cangeng. Hei. Tiup puntut di pasisi sayang. Artiné? Sang ayu muda mayeng pesuntut maragisi. Aduh. Dut, dut, dut. Jang beli, jang beli. Oh, aja tuh, aja tuh, aja tuh. Sing man godo, sing man. Sangsot jenguknya. Nak cara ya man godo, man. Dah kita masalah jen duran. Oh, duran tuh gitu. Oh, gitu. Nah, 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 nah. Eh, jang beli, jang. Oh, aja tuh, aja tuh. Duran tuh, duran tuh. Oh, aja semamu, aja semamu. Bos, yo, bos, yo. Boléh ngijin duran adi pas joh adi. Monto ke Sumbawa aja. Aja Sumbawa, duran Sumbawa. Oh, kéto. Nah, nah, nah. Nah, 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 nah. Oh, aja Sumbawa. Duran Sumbawa, duran Sumbawa. Oh, aja kulon, aja kulon. Sambrang, sambrang. Ih, kéngkén kenanya nah. Aja nak anu bahasa ngono. Aja kulon tuh maksudnya kadang ada kulon ketan. Aduh. Duran kulon, duran kulon gitu pada. Oh, gitu. Nah, nah, nah. Nah. Apa kéto, apa kéto? Aduh. Mara aja. Anu cek main ngapot ning anu batu. Nak mula memang sentimen mula kincang, oh. Sentimen, sentimen kéngkén tuh. Ajak nguruk nopéng adi timpal doblér jit kéto adi. Mengkéngkén nép kamené ketetek sing pelit kéto. Oh, nak melit ngulian jangkat kamen tuh. Ada. Tampi kéné. Mara aja. Mara jo, mara jo kéngkén. Nih, Bu. Nih, kéné, kéné, ini becang sing cocok. Asal pun nungkas pasti nyaplir. Asal pun nyaplir pasti stres benasé tuh. Ané stres tuh nyén. Nyiné stres apa cang? Aduh. Kadung gedé keneh nyi kencang. Aduh. Yén sing cang ayén nyi dini kéngkén. Mirip nu nyi idup dadi jelema dini. Oh. Inget-inget tuh ibu nak. Ulian memang ayén. Nah. Yén sing cang aja memang dini. Melinggih memang di rong telu benang. Adi, ané nglinggihang tuh kéngkén. Nyén ané nglinggihang. Yén suba saja nyai bani néh, néh lawan. Biar kéngkén itu néh. Pokokné lan. Magedé-gedéan keneh. Oh, gitu. Benar. Nah, sepalan. Ini dadi mo. Nyalah-nyalah cang lawan atua. Lé matiang cang, cang al bako guru. Yén sing lawan cang cara céngcéng kembé. Lawan. Oh, galir, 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 galir. Ayu, apa aja gedé. Gedé sén, no. Gedé sén, no. Nang suud mutu miyegan mo, apa kapiyegan? Pas mara né adané suud makarya déwék dini suba miyegan, sing lekatiné mo. Nah, pang manis kéto ba munyi mara kanggo. Kéngkén ada. Patuh, yén sing mula nyi maseka ngajak telu. Yé. Maseka apa né? Uli gedé rematan yén matawah cang. Diap cang pih nama, nama, nama. Dori pun keramat rumah pun memantek enggak. Mbok Luh, ada sing keneh tiang bakal nyekain ragan mbok ké. Mengerti? Awak saja. Sayang, oké né bapa. Awak saja. Aja, Jen. Aja, ya, lengit. Montolnya mau megaé, né melali kan gaéné. Oh, pangajak onyang megaé. Ada tos tamu teka nyenyang ngero. Nyenyang ngero tamu, ah. Cang lagi menang, ya. Tamu. Menang, yén apa banget tamu yang malu, éné ngesop kan ya. Ah, kan cang harus cang nerima sing malu amplop-amplop né cang ambi. Long, long. Jadi kéné nah. Sujatiné kéngkén keneh mbok ini. Yén ba ada itengné kal maseka, sing perlu ngorang. Nah, jaga yén ba bapan moh dini. Dapat aja kasugihané dini. Maksudné kéngkén? Mirip bilo-bilo sing ada gunané dini di pondok. Nah, Mbok Luh, apa ngriasin cang dini bin? Yén bapa sanget ngapirian aji panganggo suba melénang. Aji mas-masan suba melénang. Kasih sayang masih melénang. Cang masih ada gunanya dini. Eh, so, cang apa? Eh, malah. Berang tiang sing ngerti kami tingkah mbok tiang ibu begitu. Bekas kencot mesesai, mbok ketuang to. Nyén nak sing ngelah pasang pedih. Mara teka tiang-tiang ketuang. Apa pelih tiangé, Mbok? Né jani bakal ngalih bapa, kéné apa ya saduang dadi bapa? Ya, alih lah dengan lah, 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 sing boya-boya caranya. Duh. Dia ngerasa sing med-med. Jeg sing med-med anaké butuh déwék. Sing waneh-waneh nuturang buat pasuécan Ida Sang Hyang Widhi. Adané déwék dini té madan di padukuhan wewengkon jagat ané kawidangin antuk Ida Sang Prabu ring jagat Surya Kencana. Buin i déwék kapakusara, kapangenikayang, kapica amongan. Apang prasida nitenin utpetiné tekéning panjak-panjak dini madan di Surya Kencana. Ané anggon liang keneh. Suwiréh prasida ja i déwék ngisinin buka pangabdiné. Ngwangun yadnya bakti ring Ida Sang Hyang Widhi. Nglantur lantas manusa yadnya mragatang i cening. Mawak luh ajak dadua, pang ia madan pragat sajeroning upadi, kasukertan sajeroning kamanusan. Bapa! Bapa! Yé, yé. Wéh, wéh. Né kénkén, nak kénkén iluh né. Yé, yé, né, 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 orang. Misi matakon, pernah. Datang, sono, sono. Dadi bapa sing dadi matakon, né. Nah, né matakon. Cutet jani kena bapa mapanyakan dia. Iya. Yang merasa bodong masih maju jika dia. Ngobong masih masuk cacakan. Mirip yang pas belum, pas jelek tadi jelema. Dija mirip gaé buat yang bidan. Di ginjal ni apa di pet-pet deh. Kakak kayaknya pemetuan. Aduh, aduh, aduh. Ini jene di pet-pet deh. Sangkal kena ban tiang kena bapa. Kena kénkén. Sorong teh jadi lo santi ada yang bandingin dia. kéto, Bang. Iluh jadi. Kalung kéto ngelah, kalung joda ngelah, kalung lilit ngelah, makedap ngelah. Cang baang bapa né bén sada tetamian mémé bén sada. Wih, nah, da kéto Luh. Nak maoleng né, Bang. Apa maoleng? Mas pidan ajak mas jani lén. Adi lén, lén, lén. Mbok Luh, dadiné to né anggon Mbok suksekel di keneh. Bené tepukin Mbok tiang ngelah kalung buka kéné. Bes mara dadi suud matatah tiang nganggo kalung buka jani. Sepangan tiang ngembus kalung tiangé, Mbok. Sakéwala pang Mbok sida nawang, Mbok. Nggih. Adané tiang ngelah panganggo buka kéné. Sing ja i bapa sing meliang tiang panganggo. Sing ja i bapa meliang. Sing kéto cara Luh baang i Depis kén i bapa, mablanja kén gaé, yén adi tawang, pinter nabung, nyimpen. Oh, boya ngelah liu pis, anggon. Oh, bisa nabung nyimpen tiang mas. Ah? Ya layak, mas, mas, ya, mas. Nggih. Ada nang apa, Mas? Wéh, wéh, wéh. Teka nglantur tadi itu. Yang mengerti? Tusing dingeh busan raos adiné. Ulian ia ngunduh-ngunduh, ngabedik ia masakarya. Unduhanga tekén adiné. Ulian tiang ngunduhang pipis, nah, ngunduh tiang. Saking silep kena bapa. Sing jatuh kena bapa mabinan-binan niki. Ya, campur ini kéto, Ben. Men, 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 cening. Cutet ke jani, Bang. Lan, gak ada kedini, kan. Jangan mau gede. Wah, wih, wih, wih. Aduh. Wih, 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 wih. Bébék dia mulai. Kel kijau, kel kijau nih, kel kijau. Kel kijau, Luh. Jangan adung ibu. Jangan ibu. Jangan adung ibu. Jangan sing dadi kok gitu. Ini punya mati. Wih, Luh. Sujatiné sing ada kena bapa mabinian mapanak tekén déwa. Kéto ja masih cara matakon cening. Dija lané tiang gaé bapa. Rana bena madan Luh Belong tawang. Enggak. Di samping belong nang gaé. Hah? Oh, kaget. Nyi nawang to? Kéné, kéné, kéné. Enggak, Bang. Pamekas. Yén cening nu bakal mawuyutan iya kan. Nah, tinggalin. Tondén kadi rasa tuh ambuné di merajan di sanggah. Bes mara suud magaén. Uyut lantas cening magerengan nirdon. Yadnyané cening nirdon. Tuh, Mbok Luh padingehang kénkén raos ni bapa. Tiang kadén suba menit masih nuturin Mbok. Mbok sing ngugu. Ulih kénkén ban bapa. Maragatang cening. Nglungsur suécan Ida Sang Hyang Widi. Né jani nu bakal nutugang karyané. Karyané madelun nu bakal nutugang biin. Bén ngaé banten. Oh, bener biin ngaé banten. Nutugang madelun bakal napa ilang. Ngaé banten. Nutugang madelun karya adané sing kéto, Bapa. Bener, bener. Kenapa cak kéto? Yén urusan banten, lu dadi jemak jemak apa? Sanja jemak, mapan jani prabot suba liu sing ada ngumbah ngarangin ai. Itu tengah belum maro, ya saja. Bapa kal nitén di merajan. Saget ada nyén nyama teka. Yang kalau susut, susut prabot malu ke duka ada jatuh. Nah, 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 iya. Mai, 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 menggarap malu. Nah, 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 nah. Saya angkat dulu namanya gede, kan? Mai. Asep saranting. Wagung, terus, terus, mati. Ah, ngiring beburu mangkin. Ada ini dong. Ada, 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 ada. Tapi itu. Ada, ada, seranang-sereneng perjalanan. Wau ampun polih, masandekan alon-alon yang mamargi. Panah apa-apa, mai? Sampun, Du. Ampun. Yeh, Jen. Niki, Du. Niki, Du. Niki kan sing mesti anak panah. Niki anaknya, Du. Anakné dan madaging niki becucuné barang lagi. Kéngkén, kéngkén carané né nganggon. Hah, kéngkén carané. Sidang kari margi tu. Oh, bisa bang nganggon. Wah, yén unduk niku titiang ten uning man. Barangné dolir lho. Ya, bisa. Nggih, puniki cara. Kéngkén carané nganggon. Hah? Ah, adi mau banding. Bukan mana keris. Apa? Tapi tetap iraga suba ada di tengahing alas. Ngiring jaga alasé, aduh. Patut. Oh. Harus mriki. Hah? Aduh, aduh, aduh. Oh, dingeh, oh, dingeh. Eh, kasal ada kedis, urin meno nah. Napi tu? Yén ada kedis urin tel panah. Ada. Kénten. Oh. Sampunang akéh manah kedis. Mangda lestari alam duéné. Kéngkén carané mamanah? Makeneh tu. Oh, makeneh kéngkén. Ratu mamanah, titiang makeneh kan manah keneh. Panah. Panah. Panah iratuné sareng keneh titiang mangda masikian. Jangan. Ambil. Nah, niki nu. Oh, apa kedis? Niku ten kedis tu. Apa tu? Lampu tu. Ah, nah. Tu di samping lampu tu. Wah. Terus, terus. Wah, mulai kali nah. Dah, dong niku tu. Tapi tu. Dong. Nah, niku, niku, niku. Nah. Eh, tu mau kebar. Mau kebar, mau kebar, niku. Aduh. Sik jepuné, sik jepuné. Becekan. Boleh, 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 nah. Becekan. Alon, alon, alon. Nah, begitu tu. Bang cak sekan kena itu. Ya. Ya. Wih, kena, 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 kena. Kena, kena situ. Wih, kebar awak apa itu? Apa tu makejang, Kak? Kenapa makejang tu, lo? Ah, beda pada gampilan nyak, bang sing muruk, Prabowo. Tiang suba-suba masih mau, suba tong-tong. Prabowo tadi sisut. Prabowo apa masih? Nen, nen, adi lu belum di Jogja. Cek pragat ngelen ulah, mbok tiang di Jogja pada lama. Eh, di Jogja. Dong, anu, dong, adi. Baru kamu jalan, kamu ajak cepluk ke duri, marung lagi, kedas. Kira tuntut, nanda. Eh, mula nang mai malu mula. Eh, siapa ada anak nena? Kedas apa ada anak nena? Jalan mula beburon jalan. Yang dadi teh pegideg tiang sing dadi sing duduk beburon kéné. Keberang buin. Ah, barang lengah. Lebang, lebang, lebang. Oh, nyak memanang liu kan berkembang biak ya. Sing dadi buka kéto mbok. Ada lo mato cara nuduk lanake, kok ora aku sing. Kedas sing anu nih. Kedas apa adane lho? Di babong ora medem, kelakuan wong kena nuduk kedis nih. Wow, wow, wow. Oh, man. Wah, wah, wah. Bener tuh. Woi. Oh, aduh. Ini, ini. Woi, tolong. Ada anak teka sayang tiang. Ada. Ada. Mana Dwagung kumat-kumatan. Wih, wih, wih. Dak kéngkén. Kéngkén nih, kéngkén. Hah? Kéngkén nih. Oh, yang nagih panah. Uliang apa sing? Kedis ya, ah. Kedis itu? Kedis ya, uliang apa sing? Bapak. Adi milu mau bapak main ke tawang nih. Bapak. Bapak milunya. Wih, wih, wih. Lo, lo, lo. Ini yang bapak aja, bapak memek dia. Tulisan. Sing turun wong ci. Kedisé tagih. Wis aja. Mana kedisé, kedisé. Iya, iya. Sing kedisé nak apa? Apa? Sebut kedisé. Wih, wih, wih. Apa ini? Ini uliang kedis tagih saja mirip sakit ini. Apa di pasar, apa di Wih, wih, wih. Asang kok sebut kedis. Tegak. Wih, tegak kami. Né, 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 né. Nyén, nyén kadén iluh né? Nyén né? Nyén to, Bapa? Né Raja Putra. Ida Déwa Agung. Ida Déwa Agung. Ida Déwa Agung. Jaga ya. Ida Déwa Agung. Jaga ya, lagi capek ya. Ida Déwa Agung. Surya Kencana. Wéh, wéh. Wéh, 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 wéh. Ayo. Adi mémé bedah jemak. Sing nolih-nolih dija ada Sang Prabu kita mrengés. Kan, kan itu tuh. Eh, Bapak. Itu. Ada nanya, Mai. Mai. Ini, ini. Mai. Ah. Né. Né koné dua. Né Gusti Nawané. Oh, inggih. Inggih. Gusti né, Gusti. Gusti beli. Né mara ya saja. Dan anu, adi patut cuma jak luna. Tuh. Déwa Agung. Ampurayang, ampurayang Déwa Agung. Indik kawéntenan puniki. Pianak titiang, kalih panjenengan. Sampun susunané né. Bener. Panak né, Bu. Patut, Déwa Agung. Kali apa Bapa mamanak? Ada. Ah. Ai, Pak, lah panak. Dan ya Bapa mamanakan tu. Hah? Niki méméné mamanakan. Mana sing méméné? Menyén tu. Nah, penyeruané dini jadwal. Oh. Menyén méméné. Niki pianak titiang sareng kalih. Awarahum. Oh, awarahum. Oh. Né kedua né panak. Inggih. Iya, aduh. Adi kéto melénang adi, Po. Titiang. Melénang tu. Apa nama siosan? Perang. Sik. Niku? Oh, langsing sik gitu. Meniki? Ini langsung. Nenek apa tu langsung. Pasti sing nyakit mangkihan. Nah, nah, nah. Nah. Wéh, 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 wéh. Nah. Ngoyong-ngoyong kalau itu yahin. Cokor Déwa seneng magegonjakan ring pianak titiang. Ya, mangkin Ida Déwa Agung. Ida Déwa Agung, sepura, sepura titiang. Sing Ida Déwa Agung. Titiang. Anu, Bu. Busan tiang sing mapanahan. Inggih. Kedis tiangé ulung jemaah kéné néné ceketer néné. Ceketer. Dong Cokor Déwa madrebé. Ya ngelah duduk kén panak bapa néné né berag né. Beli nyingak itu apa? Ah. Aduh, anika nika adu berag. Nih. Niku paralon niku tuh. Paralon, paralon. Para sayu bodi caro galon. Nepung galon. Nungging jero, jero, jero titiang. Titiang mayadnya ring menduk rahina dipi. Sampun wénten uleman ring Ida Wyayi. Mangda Ida prasida nedun Ratu. Menawi ta yén asapunapi nepi kobet ring puri. Mawinan Ida nénten prasida ngrauh ring rahina iki. Apa sut mayadnya? Inggih. Karya. Inggih. Oh. Mangkin sandang becik. Cokor Déwa rauh mriki ring pondok titiang. Sampun wénten nodya yadnyan titiang. Nah, artiné sing maka mai sajan. Inggih, inggih. Dia sapunika ngiring, anu, mesodo. Sayang, sayang. Wah, iya. Dalan ané, tempe, apa jalur, wah. Ada. Belum, belum. Kayun, kayun, kayun yang meninggal. Ane sugeng atur. Oh, nah, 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 bapa ngiring, bapa ngiring. Iki nasi ini. Dia mana sih? Ngiring simpang merayu. Ini aduh. Iki nasi seduk basahnya. Tapi jangan tandung. Nah, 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 nah. Gerang, misi siap, kanggo. Indayang baosin, dados puniki tata wedana duéné, napi wénten pikayunan Cokor Déwa malih? Patut pisan sakadi atur pangabih. Titiang kenal rasa punika. Dumogi dados kayang mangkin putran dini puniki ten rauh saking maboros. Dados ajerih pisan manah titiang. Duaning titiang uning sapunapi gegaduhan putran dini. Ya, ten iwang titiang. Lantang, lantang tuh déwané né, mara ibun déwané ngajak-ajak déwa. Suba sida rauh. Ibu nak kangen pesan kapin ragané déwané. Rasa sing prasida ibu pasah kelawan inggih déwané. Aduh. Mapan déwa putran ibu né sinunggil. Ning, anu, Bu. Sedeng malauh pesan, ning. Ibu nak suba suud masoda. Ajak pengayunan bareng-bareng ajak ibu. Ibu nak ngantosang raga. Pastika kuwéné déwa teka ring tengah wana. Tan, tan keluwén, tan, Ji. Ya. Urusan tiang ampun ida nasi nika di pondok. Eh, nek malu. Wadah tiang di Cai parekan jak dadu, dija kairing cai Gusten cainé. Genep, genep banget. Ring padukuhan. Padukuhan? Ring ané dukuh Tamu Titi. Ulah anak dua bajang-bajang. Wah. Apa aturina putran? Rayunan. Apa beda? Rayunan, pacak con. Béné apa? Besiap, besiap, goreng. Ya. Sate. Ya. Goreng, nggih. Oh, gitu? Ayam mau panggang, mau goreng. Ayam apa? Besiap mau panggang. Nggih. Mau goreng. Nggih, aduh. Isi bakso jual orang saya. Nggih, nggih. Sate, sampun mau panggang, mau goreng. Mau bakso. Di puri kan ten manggihin ajang-ajang. Iya, nah. Ya. Ibu nak wénten karya, titiang sareng beli kadang oleh-oleh. Iya. Dadi Bali sampun beli to. Ratu. Dadi pepragat ya dia nih. Sampun, sampun, sampun. Iya. Ini pun beli pikun-pikunan to. Aji atur ngoten lunga-lunga no dia mereka anu karyana. Dia aji melingsir sak, sak. Bisa karya. Oh, sugra titiang matur. Kados kemeng manah titiang kadi mangkin. Miragi atur Ida Hyang Anak, napi malih parekan Palungguh Cokor Déwa sareng kalih. Kadi wau matur sampun katuran srayunan, katuran soda antuk ipun I Dukuh Tanggun Titi. Kemawon boya nggih titiang sapunapi. Duaning sakuning titiang ipun I Dukuh Tanggun Titi, wusanipun karya ngenteg linggih. Ping kalih raris kekalih pianakipun matatah punika duluring karya. Yén manah antuk titiang, nénten yén puniki lungsuran yadnya surutan katur antuk Ida Hyang Anak. Nénten malu beli. Jak tutet atur beli. Rasa beli nawang, rasa beli nepukin Ida katuran boga marupa lungsuran. Nyén ada bani nyaksiang atur beli ditu. Pang sing cara nulung umah pun bener yéh abang beli, lengis tadi abang beli. Ora. Inggih. Yén amonto tugas atur parekané itopo kelawan idolir. Bingung cai. Nang kena matakon. Ho, itu masih cai dolir. Tiang. Dibenengang Ida Dwagung katur rayunan. Apa ada no cai nanang pasian? Wah. Siap belebang beli pengoreng. Sebinaning lungsuran. Palungguh Cokor Déwa mikayun kadi mangkin. Ratu Dwagung. Yén dados tunas titiang lawa-lawa nung wiwéka, Cokor Déwa nepasin wicara kadi mangkin. Iratu iring titiang iriki ring puri. Parek-parekané ngiring Ida Dwagung Putra. Punika aturipun gabeng yang kemanah antuk titiang. Panten Cokor Déwa iwang nampénin nepasin minakadi wicara kadi puniki, Ratu Dwagung. Mandura? Tek-tek letekang gelah Paman. Dong dadi sanget pesan Paman mabéla pati kal ring bapa duka. Wasiat. Kaya kéto atur Pamané. Bareng Paman sarana belog, ha? Seken atur Paman Agung, seken atur para-para sebelah. Nu Paman mabéla. Inggih, Ratu Déwa Agung. Napi malih sebinané lungsur lah. Napi mawinan titiang purun matur kadi sapunika? Duaning titiang uning ring kawéntenan manahipun Ni Dukuh Tanggun Titi. Dan sampunipun jaga purun ngaturang boga minakadi lungsuran ring Ida Hyang Anak. Ampun ia kadi lungsuran aturangipun. Kadi rasa ring pawayangan Cokor Déwa, mangkana ipun rasa ten sida purun jaga langgiana ring Cokor Déwa. Wah! Wih! Tiang Ratu Bapa. Sing daya gelah, tak kencang ini. Dan bina calon tumo tingkah sini. Rasa anget nyén gelah, kal nyaput saput gelah. Dong tekanin tegur. Uling di tengah, cai kal nyedot getih gelah, nang jenih. Patuh hitung cai, ngajahin Dukuh Tanggun Titi. Sudah. Dina né jani, mangadi saksi lagi. Wakis umat ngelah pangabak cercai. Nah, dina cai. Pemuda sidana agung. Ratu Agung. Rasa kaselengegan titiang. Duaning manah titiang gumanti ngulati. Mangda jejer Cokor Déwa kantun ngawong jagat duéné. Inggih. Yan sapuniki ledang Cokor Déwa ring titiang sampun waneh nganggéang titiang parekan. Napi malih yasa kétiang titiang iriki ring puri. Magedi Cokor Déwa titiang, magedi. Nggih, Pak. Nggih. Boleh. Jemak sampata. Nggih. Sampata yang lah. Nah. Wéh. Dingeh cai. Hah? Tiang sing bongol. Sing karuan makisit, cara kena paku 10 senti batis ciné. Tiang sing makisit majalani sing ada lé. Tukang batu pergi, Ci. Nah, beli. Bukan. Sampata. Nggih. Walau ada pemesan dia kena pada beli. Oh, kena cai né. Titiang makaad uli puri dadi suud nyak pada ring Ida Dwagung. Melangsan beli ngamel ngenterang jagaté dini. Pang sing pajalan beli pelih, kadén beli beneh. Kéwala pét pradé ada ja nala apa-apa dini di puri. Rasang ditu nah. Ih. Ya, kan? Iyu. Ya, ya, nak puji, jangan gede. Ah, titiang pamit. Oh, iya. Suba mirip aku ngrasa nang jagat. Yén kéné tingkah ya Dukuh Tanggun Titi. Satmaka ya mamada-mada kapin puri di Surya Kencana. Pamungkas. Pajalan Paman. Inggih. Matiang ya Dukuh Tanggun Titi. I Dukuh Tanggun Titi. Benar. Waduh, yén kadi punika banggiang titiang makusala. Hé, ya lu. Tut pajalanan abu ke bapa. Jalan. Hé, pajalan. Tangi, tangi. Puri. Terus. Terus, terus. Botawa, karma pala cicing, tondén ada papakan masih, jani cai kena tekén karma palané, yén sing camput, I Dukuh Tanggun Titi, bakal saja. Giring Ida Sang Hyang Surya, kija ya lakuna ning-ning, kija ya lakuna ija ning. ajak ka dadua. Kanti kali jani sing teka. I déwék marasa. Mangka pulung saini. Ya, Gusti Patih. Manakan titiang sira, Palungguh Gusti. Makin-makin rauh Palungguh Gusti kadi ladang sara. Saha mapidana ring sikian titiang. Napi iwang titiang? Kéngkén. Muka siap cai, waké teka ngleboning mai ka padukuhan Tanggun Titi. Hah? Mirip yén ibi puan sing ada sato bani macelep mai. Bon karirian cainé, tebel isin umah cainé. Kéwala jani Agung teka mai makesiab, kéngkén. Beluh matah-matah pesu, makeliap jeneng cainé semé. Awak cai, kawenang waké teka mai. Mula tuah ngaba né madan upon-upon tekén cai. Reh saluiring karma wenang mapala. Hah? Bena matakon kén cai jani, ada cai kagugu. Dini di Tanggun Titi ulian nyén? Kadén waké Agung ané ngemang cai tegak dadi sedahan. Dados, dados kadi sapunika pawecana druéné. Maosang sikian titiang sakti, maosang iriki tenget tan wénten satu purun. Yén sing gumanti, dukuh Tanggun Titi. Yén gumanti titiang iwang. Napi malih titiang sampun tuuh. Titiang nénten ajerih ring padem. Kéwala sané lungsur titiang. Apa? Iwang titiang. Pelih takonang cai. Inggih, patut. Agung dosa kurang pati cai. Hé, abesik bani ci pramada tekén linggih Ida Anaké Agung. Dija perah cai ngaturang rayunan, suud genteg linggih, lungsuran surudang pianak cainé, ané baang cai Ida Anaké Agung. Ya. Titiang kasengguh ngaturang, ngaturang carikan, lungsuran, ngaturang lungsuran. Petang cai baan cainé. Sira di gumi énten ajeng carikan. Napi mawasta carikan, napi mawasta lungsuran. Sakananing sané pragat. Napi ja pragat nika mawasta carikan. Uling baas dados nasi, nasi carikan paya, carikan kukusan. Yén jabi anggé banten, mawinan punika kaprayascita. Sané mawasta lungsuran. Punika sané basil mawasta lungsuran. Puniki titiang aturang ida sané sukla. Talenan makering sami punika sampun omah. Niki ja genah. Iya. Liu cai tutur tekén waké. Sing ada lén waké teka mai mula tuah. Mamargiang nyalanang titah Ida Anaké Agung. Pang cai bangga. Ragat yasan titiang ring panjenengan. Ledang Ida nyambut jiwa permanan titiang. Madak sangkaning titiang padem. Kerta rahayu jagat surya kencana. Hé, kadén cai ulian cai ngetélang yang mata. Mila biagung rasa angen tekén ukudan cainé. Jolo kéné, da nyén cai salah tampi. Biagung cai nyeret getih cai mesbes bangkén cainé. Res olah cainé sing ada pangrasa tekén biagung, uling kéto las wakéné pagel. Cik, mai bakal, Cik. Mai. Yén sing maceret getih cai mati. Yén sing dibangkong cai mati. Cicing. Bakal, Cik. Aduh, aduh. Mirip udang tiban yago sing taén nyeret anu madan getih jelema. Éh, ukuh takon titi. Tepak ukul cainé, yén anu mirip pramabéla. Da lebihan ke 5 juta, rebut yang ini, yén sing wuk umah cainé. Bangun, Cici. Jaga apa jemak gaéné nak perangan mamonsor? Yén mula tulis kidatné pada Bungung makasabatan konyang bebet gaya apa bae jemak. Nasib mula sial. Apa ngalih gaé pang sukses. Bo kekodok éwah masih tepuk. Liu nak merituang. Kalau saya ada maya. Nungkul mabuk, sing ja tuaké keras. Men? Minum keras, pemabuk, maya sing. Tagih pis galak, ya. Galak. Oke, wah, epal. Kamera cang adep, cang papayu meli nasi. Adep. Adep kamera cie. Tiang, Mang. Gini, gini. Cong oleh gaé. Mai mulih. Mesin nyana aja pakai ke kota, cang mulih. Teka nyulut ngambain pangénggal teka di pondok mai. Sawangé nyala ati. Lek aja mau kejang madep nih, nah. Lain kali jalan nih. Tuh. Waduh. Waduh. Daulat Déwa. Sing adonak olah, sing adonak liwat. Nyén gending to? Apa nak magening, nak keling to, magening. Jero. Jero ajak lu. Nyén, nyén. Nah, yén uli direng di Udi di reng raos ni kena. Kena ban to bapa dagang sampin to. Oh. Ané mokoh-mokoh. Oh. Nasné lengar, bokné gombrang. Ah, ija man, ija man. Nas lengar, mabok gombrang. Jero. Oh? Tiang sing jahat delé. Tiang lah watan itu, Jero. Aé. Tiang idukuh tanggun titi. Oh, tiang watangan idukuh tanggun titi. Panggih. Paling bagus. Paling bagus to nyén madan jeroné. Oh, paling bagus. Siapa? Hah? Siapa? Sing, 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 tuané lando pada tegah. Titiang Madé Karuna dan tiangé apa? Madé Karuna. Apa? Man, to, néné bunter to. Hah? Yén ada. Pokok apal, Bo. Mapel. Tuh, besik, ané badang besi selam tuh. Yang gulit tuh. Semua munyi tuh. Semua munyi nih. Adi bangké bisa mamunyi, heran ban, pasti bangké ngapa tip. Cening ngajak tulung. Bangké ngapa tip. Bapa ngidih tulung, bapa ngidih tulung. Pang sing ja kanti kebes-bes ban cicing bangké bapa. Tanem, tanem, taulan bapa. Ora nanem. Madé ora paling bagus. Ya ora bagus, Bang, ya nanem. Jadi bangké merintah. Siapa milu? Nah, kéné-kéné san. Jadi ban mapinah nih. Kéngkén tuh. Olasin, olasin, apa ini? Iraga dadi manusa, nak pamaragat lakar sing nu. Sing ngidang bapa jenek cening duaning kungkuman bapa suba rusak. Tanem, tanem. Dah lalu po, kan mapitungan malu. Jadi, iki tak mati. Tiang pasti lakar mati. Lakar mati, lakar mati. Lah jadi tulungin dia. Tulungin dia. Beli barang nulungin. Tanem bangké dia. Mai. Ada sinyal nih. Wah, nanti ya. Mai tulungin. Sing, sing, ada. Nah, nah, mau sinyal nulungin kéné nah. Jani beli sing bisa pada tulung kén anak, kén nyama braya, maniang beli mati, sing masih ada nulungin. Sing, sing idang nanam mriki. Idang nanam bangkén padidi. Oh, nah, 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 nah. Mai, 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 mai. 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 Mai, mai. Aduh. Dalam dia loh. Aduh, mati, mati. Aduh, mati, kok gini? Ini, aduh. Pas keliwat saja beli gulik nih. Dan bangké pengumis sing ngentok aja nanem. Tuh kan, pok ada. Oh. Mi, apa di basangné di situ? Periksa. Mi, mi, kantong. Mi, misi pipis deh, misi pipis. Cengkeran tanam nih, deh. Pipis deh. Oh. Pes to, pes. Oh. Pes, eh, pes. Mana nih? Kisila, kisila, kisila. Kedap, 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 kedap. Kosong, kosong, kosong. Nade, nade, ada, ada. Wih, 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 wih. Kamar, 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 Mas. Oh, limané pegat, limané mulai. Ke tengah. Bos, bos. Wih, patek. Wih, ini, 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 Pak. Ayo, Pak. Ini. Aduh. Nih, nih. Jadi boleh kalau ini pas ini bertanam. Dini, Bu, dini, urugin, dini, dini, urugin. Oh. Ning. Cening. Tiang, Bu. Kau bertanam. Bukan pakai, oh. Aliang, mati, aliang. Mati, yen, yo. Aliang pinget, Cening. Lebih unang, nih. Aduh. Nih, bakal pangado, pangado setanan apa? Nawang tongos apa ini? Memang boleh. Jadi mati urusan tuh. Orangnya isinin pinget, apa isinin, Pak? Ingetin. Kéné anak mati, pangalo nak ngingetin. Hah? Harus di gumuk itu isinya tulisan. Tulisan. Kali mati nyén. Tulisannya kayak gitu, Bang, bener, Bang? Dukuh Tanggun Titi, kudu kaé tulisannya, Dukuh Tanggun Titi meninggal dengan selamat. Ah. Jadu. Ija ada ungkap nak meninggal dengan selamat. Anusan ini kan orang. Kan apa aja bakat pabo, nah, raga. Makanya tulisannya. Mati, mati, kali nang apa? Yan sing utusan anu. Nah, lalu, para mang pabo ini. Bangké merintah. Kok makan? Nih, kamu nih, karena mama pingat kan. Padi jane jane, ya. Oh, ditu, ya. Ini. Pak Dandim. Yén ada nak liwat. Nah, nanti ada di joh. Yén ada nak liwat, nak liwat. Kena pada ngingetin. Coba. Bahkan yén ada nak liwat sing kena pada ngingetin. Nak beliwat, kéngkén ngingetin. Sing yén ada nak liwat, idang pada maca to. Oh, gitu. Oh. Eh, kita dong, Man. Lagi buat dia. Suksma, Bapa. Bapa, apa, Ben? Apa, Ben? Cening suba cerewet di bangké ini. Aulan Bapa cening. Né jani tegarang tolih. Kelod kangin cening, kelod kangin tolih. Ada ditu tiang. Jemak to nah. Bebel. Bang ide tiang. Aduh. Anggon kenapa? Anggon kenapa? Oh, tiang bang ide tiang kuning aja nih. Ah, kéné, anggo semat. Adi semat. Ini kan usaha raga to. Yé, yén cang pedagang semat, begarang cewek-cewek. Adi, itu meli semat, beli komang apel, ya. Sematné luung, gilik-gilik, lantang, gedé. Wah, ci demen ja ci ngadep semat gilik lantang. Semat gedé-gedé, wéh, semat kok expired. Ning. Anggon gén, aduh, anggon. Geginan jenengé kadén madagang tuak. Ning, yén sebet anggon sananan, ning. Oh, bang ide tiang anggon sanan. Do, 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 cening paricéda lautang, lautang jemak. Dijane kali ini. Lautang. Ali-ali, ali-ali. Ané ngrawak nak si sekam si. Aduh, si ngrawak nak. Iya, kali ini. Kalian mampis. Mampis. Iya, iya. Ba bekiré mati mana tek dia ni, ba betetak baru. Oh, ada nak pipis, kang balik kantong petak sini sih. Nah, nah, engal-engal sini boleh. Sing siapa? Alin apa jadi? Alin apa? Anggon sanan nih, Bo. Ini pedagang tuak ya. Aduh, ini pedagang tuak. Eh, nyén nawang. Hah? Nak mati ngurin emang hadiah kéné sing tawang nyanan rezeki teka. Oh. Jadi bener pedagang tuak. Pedagang tuak main. Ai sanan. Sanan, ai sanan. Ukir. Tapi ukir. Rada pang. Oh, pang, pang luung ya. Iya nawang. Mulia dulu gini bapa. Oh. Bangun ide lakar sanan. Amun pedagang saja nyalain. Saja to, Dik. Yén kita cocok, Dik. Aduh. Jani mirip ada perubahan sesajen yang saya kena masih ban. Mana dia? Baik, ya, saya kira udah sih, jadi. Main, ayo, macam. Harap lu, Dik. Boleh lah. Sing sama, Pak. Sama kayak apa?